in un bocetto incantato, fatto tutto di argilla colorata, passeggiava un gattino di nome Cupcat. Ogni passo era morbido e silenzioso, tre alberi pastello e fogliolini, delicate ad un tratto, Cupcat noto qualcosa, tre la fogli, una campanellina rosa, piccolissima e potrepo rota, c'è peccato, curioso, la prese tre la zampini, e provo a scuoterla, ma nessun suono nemmeno un piccolo dindon. Cupcat si sent un po' triste, con un sospiro, la strinse dolcemente al suo petto quasi per consolarla, e fu allora che accad la magia, una scintilla rosa si accese dentro la campanella, che iniziò a vibrare con una melodia dolcissima. Si ricompose da sola, volò in alto lasciando una scia di cuoricini luminosi e tutto il bosco si riempì di luci danzanti. Cupcat also lo sguardo con un sorriso pieno di meraviglia. A volte basta un po' di amor per riper le cose